Hola amigos, ¿cómo estamos? Al fin llegamos a la laguna Uspacocha, después de una caminata de cerca de 4 horas, 5 horas, bastante largo, pero esta vista pues vale la pena. Eh, bueno, aquí tenemos a nuestro compañero pues que nos va a dar una breve reseña de lo que es esta laguna. Sí, la laguna Uspaycocha en sí es una laguna de origen volcánico.